followers, ¿cómo están? Yo soy Perla Judith y bienvenidos a un día más a mi canal. Yo fui al tianguis y compré dos slimes. Este de nievecita y este otro. Lo mezclé con bloqueador y la verdad se me hizo muy bien la consistencia. Voy a enseñarles. Miren el color, se hizo como color blanco con rosita. La verdad, se hizo súper bonito, me gustó y espero que les guste este video. Si escuchan canción o ruido, cosas así, es porque andan trabajando en acá afuera y tienen música. Miren nomás, esto me encanta. Ahora el otro es el que me gusta más, así que se los voy a mostrar. Déjame tapo Este es el que me gusta más. Este es un color rosita fiesha, como fuerte, algo así. Miren, vamos a ver esto. Oh my god. No sé si vean cómo cae, voy a ver. No ven cómo cae, pero la verdad es que es muy divertido. La verdad, a mí me encantan los slime. Miren esto. Me encanta. Y pues los domingos les voy a enseñar como muestras de slime. Y ojalá que ustedes se suscriban a esta pequeñita familia. Como ustedes saben, apenas ya empecé. Ay, es que me encantan abrir los slime. Más cuando los compro porque a mí no me gustan casi hacerlos. Yo me desespero y los termino arruinando. Y les quiero mostrar a alguien súper importante en mi familia. Ven, chiquito. Es esta perrita tan hermosa que se llama Cookie y está embarazada. Mira, Cookie. Está muy súper bonito. Cuando ya tengan sus bebés se los voy a mostrar para que vean las linduritas que son. Bella. Tengo tres perritas. Esta, una chihuahua y una grandecita que es como pitbull. Que ya se me quiere bajar. Y pues voy a hacer muy pronto el tag de las mascotas cuando nazcan sus perritos, porque la verdad es muy chido ver los perritos porque están súper chiquitos y a mí me dan curiosito, me dan ansias cuando los veo. Ok, ya cambié de tema. Pues aquí están estos slime que me encantan. Bueno, ustedes no saben que me encantan, pero ahora ya lo saben. Este secreto ya no es secreto, siempre me compran slime o me compro y siempre termino haciendo experimentos. Un día que compré uno de nieve como este que venía aquí, lo mezclé con el bloqueador de niño y no funcionó porque dicen que con este se hace como más suavecito. Y ahora este otro, esperen que caiga, este otro que venía en este botecito, déjenme se lo muestro. Ahí dice slime, ¿sepa qué? Kids, dice magia en slime. Miren, Magic Slime. Bueno, slime. Y pues yo los mezclé con bloqueador y la verdad sí me gustó la consistencia porque quedó más suavecito. Bueno, de hecho yo no la mezclé, la mezcló mi hermana. Y pues aquí en mi casa andamos construyendo. Por eso es que cada rato ando grabando en diferentes lugares. Y se fijan, aquí es otro lugar porque acá está pintado y acá no. Y en el video del tag del maquillaje, no sé si veían ustedes la pared rosita, o en el video también de donde adivinaba Rose, también se veía la pared rosita y pues una puerta blanca, porque es por eso que se ven con diferentes. Y en mi primer video de la representación
también yo lo hice en otro cuarto. Esto lo hice en otro cuarto, por lo cual en ese cuarto andan poniendo el techo porque no tenía techo. Ok, algún día, algún futuro, va a estar mi casa súper genial. Mi casa va a ser de 2 pisos. Bueno, creo que de 3, no sé, no sabemos muy bien. Y pues espero que les haya encantado este video con slime. A lo mejor todos los domingos voy a darles enseñando representaciones y diferentes colores y creatividad con slime. Miren cómo quedó. Miren. Bueno, esto se le quita. Miren, ya se le quita. Ok, ni modo. Lo que pasa, pasa. La verdad es que los dos slime me encantaron. Uno fue blandito y bien suavecito. Bueno, no está suavecito, sino que blandito y pegajoso. Me encanta cuando las cosas se me pegan en la mano. Y pues creo, yo un día hice un slime. Sí. Se me pegó en la espalda. Ok, un día yo hice un slime y pues les voy a enseñar al próximo domingo tal vez cómo hacer slime. Espero que les encanten estos videos de slime. De verdad a mí me encantan. Miren, se me pegó mi dedo. Y pues el sábado voy a subir tal vez el tag de las mascotas. Y pues obviamente el domingo casi más o menos como a las 6, más o menos como a las 6:30, 6:30, voy a subir la de los slimes. Órale. Ok, a ver si puedo porque no sé. Pero si no, yo me aseguro de cualquier día de la semana darles el videito del tag de las mascotas y el de slime. Voy a les presentar 2 slimes. Se va a hacer tal vez uno transparente y uno morado, o uno azul y uno transparente. No sé, la verdad, no sé. La verdad saben a mí que, bueno, no saben, bueno, sí, ya saben que me encantan los slime porque se los acabo de decir. Miren. Ay, no. Miren, me gustan cuando se tiran, o sea, no son slime porque casi no suenan, pero sí tienen la consistencia de slime. Miren. Y por eso, o sea, miren. Ahí está. Ok, y me encantan los slime. Ustedes ya saben por qué acá les dije y porque estoy traumada. Ok. Este es el slime número 2. Pongan más o menos en los comentarios cuál creen que está más chido. El número 2 o el número 1. Ok. Este es como blanco. Miren. Miren. Es de este color. Y el otro es de este otro. Ok, saben, estos dos slimes son súper geniales. Pongan en los comentarios cuál les gusta más. Si el número 1 o el número 2. Miren, como ven, este es como más pegajoso y este es como más duro. Pongan en los comentarios cuál les gusta más. Si el número 1 o el número 2. ¿Qué tal le ponen? Número 1, rosita. Y así yo sé cuál está más bien porque son de diferentes marcas. Ustedes ponen número 1, blanco. O número 2, rosita. Y si ponen el número de rosita, para el siguiente video que haga con slime, les voy a mostrar así igual de esa consistencia. Y si ustedes me ponen número 1 blanco de estas consistencias, pero obviamente con diferentes colores. Así que comenten número 1
Blanco número 2, Rosita. Espero que les haya encantado este video de monstruos de slime. Y pues ahí ustedes van a saber, les voy a dar la muestra de slime y el tag de mascotas. Los amo, denle like. Saben que los amo y los adoro mucho. Suscríbanse y comenten y por supuesto activen la campanita. ¡Los amo!